Kan bulletin cu hman cang te. Dawtmi u le nau hna, tuzaan caan ah hin nan kan dawt tuk. Prayer worship team pawl nan cungah kan i lawm tuk. Mah cu khawh cun uvan kha tlawmpal tein minung timi cu hmiahhmiah ṭah ta te kha lawmhnak bia vialte na chim le keimah cungah pakhat hmanh na chim lo. Lakphak zong na ka dang rih lo. La kan i lawm tuk Senthang Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm timi kha van chim kan duh. Tuzaan caan hi thawngṭha i ruah caan si le tutan i kan i thimmi cu Christ is my wisdom kan ti le Jesuh hi kan fimnak si timi te kha si. Le tutan ah keimah nih Kolos hi cu thaizan in chim ka thawk te lai i tuzan i chim ka duhmi cu keimah nih ka siherh tukmi Mathai ngan pasarih a hme 12nak te kha sala le zaangfahnak te van ka zul te law. Mathai ngan pasarih a hme 12 nan van ka zul kho la maw? Mi nih ka cungah tuan hna seh ti na duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzaan caan ah biakinn khat te nan hong chuak le kan i lawm tuk hringhran. Tutan i nan sin i kan rat hnawhchanmi bik hi zeidang vialte nakin US ummi Laimi mino le Malaysia ummi Laimi mino le upa rianṭuantu vialte hna hi i hawikomhnak ngei usih ti kan duhmi kha si. Cu kan i hawikomhnak zong cu chawva in si lai lo, kan i hawikomhnak zong Pathian min in si lai timi te kha van chim ka duh. Le tunai khan a dir zong van dir ter cang ko hna na te khan tlawmpal te kan phoih poh kha van kai ta ve u law tuzan te cu meisetnak kan van tuah ṭhan ta la le ka han van kai ta ve u. Hani te phan lo te. Oh hi siavan zong hi tlawmpal te van kai lo ahcun si kho lo le. A thau ngai ṭung i rum bak lo mi si. Mei pahnih kan herh la. Tuzaan cu meisetnak si la le tutan hi minung palhei li kan ra na ten tuzaan hi a van i pum kho ma vial kan si le. Ha. A chanoron hinoro. Chanoro US kan la chia do ni kumon ma mia khamia. Pungsan ka ro yau pe me machen ta bu. Kha mimi ha kuku meiset phu ching tan ba re khamia. Kha nangmah ten. Keimah ka min thi kho. Keimah ka min cu Van Nui Sang ka si. Phoenix, Arizona ah ummi ka si. Pastor tuan cuahmah mi ka si. Tampi ka lawm. Me khun takhu me chin re re. Hoka amiu tu miu te ka chano ko khora le. Ming ma shi bila. Si nupi ka ngei cang. Te yau la ni yau la. Keimah ka min cu Dawt Lian Cung ka si. LCC Lai Christian Church ah pastor ṭuan liomi ka si. Ka CEC mino hruainak ah hin director zong ṭuan liomi ka si. General Tlangval ka si. Jesu pi ma siama si ba ne. Keimah ka min cu Sui Ceu ka si, dawtnak in Ceupi tian ka auh. Sia si ba. Tlawmpal te van chim ni na konglam kong. Ah, kum cu kum 22 ka si. Ah. Zeitik dah nupi ṭhit nai tim? Fiang rih lo, fiang rih lo. A fiang rih lo te. Khai zakhat khan ka cham lam ah. Alright, kan i lawm tuk. Nan thei dih cang mi sa ko la kan man chim ti la lo. Hi, kei ka min a Cung Lian ka si and Illinois, Chicago na rami ka si and I support ah le ka hawile sin rak zuh sawh si ve ko. Ya tuzing tiang na han ai ṭawl lo maw? A ṭawl ka philh. Ka Cung Lian si, Ngiarlawn khuami si, kan mino ah kan i bochan ve mi si, fim tuk mi, ai dawh tuk mi si fawn, kan i lawm. Kei ka min cu Samuel ka si. Si lo cu a, a dang si ko cu. United Chin Christian Church ah voluntary pastor tuan lio mi ka si. Keimah rian a ka bawmtu kan pastor si, a fit tukmi World Relief zong ah khan rian a ṭuanmi si le a cungah kan i lawm tuk. Tlangval si ve hoi le kan fawi lo ah kan nih bu he zoh ko hna manu he. Okay. Cuno ka min cu Lairam a si. We know, we know it. Illinois lei na rami ka si. Cun ta me a zei na duh bik? Arti. Kan i lawm, kan i lawm. Keimah ka min cu Ngun Lian Thang ka si. West Chicago, Illinois ah ka um ve. Ka bawng mi chung no khan na hlan ti ma? Thaizing ah kan pek ṭhan te lai. Thank you, thank you. Keimah ka min cu Zung Ceu kan ka si. Dawtnak kan Zung Ceu tiah an ka au. Dawtnak zong kan in au bal lo cu. Sia Samuel i a nau se amah he Senthang an si le kanmah kan Khrihfabu kan i bochanmi Sunday School se zong ṭuanmi se kan i lawm. Kei ka min cu Van Sui Hu ka si. Illinois chungin Moline, Illinois ah pastor ṭuan liomi ka si. Khrihfabu cu QCBC si. Hello. CEC mino ah na ṭuanmi? CEC USA sa mino chairman ka si. Kan i lawm. Kut va beng ta hna usih. Tuzan kha mithi in si lo kha aw zei ruang dah nak pi lawng te na van hruk. Keimah ka min cu Benjamin Min Cung Lian si. Atu UCC Siatawng te Khrihfabu ah member pakhat ka si. Kai lawm. Um ta rih tuah. Tu hi zeizat dah kan dihlak in tangka kan ngeih. Kan bat dah ṭhing sila tu hi zeizat dah kan ngeih timi theih kan duh. Kawsawng kan ngei kawsawng. Kawsawng kan ngei te. Kan i lawm. Keimah ka min cu Lal Neih Kim si. Kim Kim tin ka au. Sia Thong hi volunteer in a bawmtu ka si. Volunteer an ti nak khan kan pastor te kan auhmi hna lawng te an si. An pahnih tein kan i lawm tuk. Ani hi fa pahnih ngei cang le si maw ka pal maw? An chim piak tuah fa ngei maw? Naite kha sizung kan kal kha nau nau ngei maw? Um ṭhan ko seh. Ngei lo, ngei lo, ngei lo. Nungak te si ve. Keimah min Ceu Cung Zakam ka si. A fiang lo pakhat hmanh. Fiang no man chim. Atu hi kam kam he kanmah kan Khrihfabu i kan zung cazi seh. Amah nih kan building vialte he kan zohkhenh piak dih. A zeizong vialte a kan control piak mi si le kanmah kan orhlei kut bantuk in kan i bochan mi si ve. Hi unau an siam pathum te hin le tong ve bak lo. Ti awk ṭha lo. Pastor ṭuan i har cemmi cu tlangval nupi tong lomi kong han si peng ko eh. Kha ṭum viar cang u. Atu zan hi hani khuaitizu kha kan sin ah ra kho lo. Naten thaizan in ning ani zan tiang amah nih solo kan sak piak te la. Cun a dang pawl zong khi request nan tuah duhmi hna a si la le tuzan ah thawngṭha hrawm hna sih ti kan duhmi hna cu Mathai a ngan pasarih a hme 12nak kha si i mi nih rak zul u ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin midang cung zongah va tuah ve. Soi nan duh ma? Mi soi nan hmang ma? Makha sa ko, makha kha Jesuh fimnak timi cu makha te kha sa ko. Thangṭhat nan duh ma? Mekhi dawh piah tana hoi tuk cu. Ani chiar ho nih dah an thangṭhat khawh hna la? Na nu nih, ka nu nih a van kan hrin khin zeitluk kai dawh lo zongah khin zei ka ti, ka fapa nai dawh ka ti maw, na mui chia ka ti. Nai dawh ka ti maw? Nan i zum maw? Oh, kan i zum cang cu kha. Mah ruang khan ahohmanh nih soi hi kan duh lo. Cucaah cun hika zawn ah Bawi Jesuh Khrih nih minung kong he theih tuk le vawlei cung i minung lak i a ṭha bik tiah a ruahmi hna cu mi kha an kong theih ṭukṭak loin thazaang pek a thiammi minung si i tim ṭung loin mi soisel ai timmi kan si si ahcun bama lu piam la ka cawh hau maw bama lu na le ri lu chezu pi ma thaim ba Nan thiam dih te. Pali sakana le relu ထိုင်ပါပါလီဟောလောလောကချင်လာဟောကျွန်တော်တို့အခုဒီညနေပြောချင်တာကလေနန်စခေါ်လို့ဝဲကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့အရာကတော့ကျွန်တော်တို့တမတော်ကျမ်းထဲမှာမစီမာတေအခန်းကြီး9စနစ်မှာဗာပြောထားလဲဆိုတော့မိနေအဟာပါငါပြေကြောကချင်လို့နဆာပါလဲမိမိကူအပေါ်မှာသူများလောက်ဆက်ချင်တဲ့အတိုင်းသူများပေါ်မှာလဲမပေးဦးအာလောက်ပါအဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဟောချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အသက်တာကတူတူလေးဒီတူတူလေးအသက်တာကိုပျော်ပျော်ဆွဆွနဲ့ကျွန်တော်တို့အတုံးချဖို့လိုအပ်တယ်ကျမ်းမှာဖို့လည်းလိုအပ်တယ်ကျမ်းမှာဖို့ရန်အတွက်မိမိကိုယ်ကိုယ်မှာတာဝန်ရှိတယ်အဲ့ဒီအတိုင်းပဲခရစ်တော်ကဘာပြောလဲဆိုတော့ Nangmah nih midang cungah tuah hna seh ti na duh bantuk khan nangmah nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk khan midang cung zongah tuah ve. ခင်ဗျားသူများကိုပဲကောင်းတာတွေပဲပြောစေချင်တယ်ခင်ဗျားကောင်းတာမပြောဘူးဆိုရင်တော့အဲ့ဒါလုံးဝခရစ်တော်ပြောချင်တဲ့ဟာနဲ့မတူဘူးဖြစ်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမတိုင်ခင်မှာခရစ်တော်ကဘာပြောတယ်လဲဆိုတော့ဟလူလောရကဇူလောနမ်ဟူလိုက် no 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 ဟလူလောအနင်ပက်နလိုက်ကိုလူလောနမ်ဟူလိုက် King ulaw innka cu an in hun piak hna lai. Sinain aw halvak he kan fial mi si lo. Ka hawipa nih sia thawng ti le hawi Genesis sorry Revelation Biathlam Biathlam kha kawl holh zei si cu ha Biarecan khan ci tung a nge hna se ba si le pio ba si le pio Biarecan khan ci tung nge hna se ba si le pio a khu pio chachim pio Kawl me u nan ta thut ning he a kawl u kawl u bia dai chan a khan chi tung a nge na se ba shi le ngai hmanh u law inn ka hram ah ka king ka king mi aw thei mi paoh cu an sinah ka lut la le an rawl kan dum la Genesis a ngan pathum am he pahra van rel ne u kha. Genesis a ngan pathum am he pahra. Ha? Dum chung i taklawng ka si caah thin a phang. Taklawng ka si caah ka thinphang le kan i hawi ngam lo ti si lo maw? Pastor pa kha thlacam ah bak cu Genesis a ngan pakul Genesis sorry Exodus a ngan pathum a hme pakul kha an inn ah benh. Ngai hmanh inn ka hram ah ka dir ka king. Hohmanh innka ka ong mi paoh cun sinah rawl ka ei la timi Bible cazang kha a tar. A ruang cu kan leng hna le nan um lo ti kha rak thei hna seh ti. Mah khan zarhpini man i pum le mah hna chungkhar nih khan Genesis a ngan pathum a hme pahra khan rak thlak ve thawhlawm ah. Mah hna chung hruh ning cu ma cu thawhlawm hna ma cu thlak hnga cu siapa na kan auh lio kha tak lawng kan um lo kan in ong ngam lo tu si. Mah hmanh thei thiam lomi pawl lawng te nan si cu. Chim duhmi cu inn ka king kong kha si. Tuzan ah Pathian nih hin halu law an pek hna lai timi ah khin chawva in ruat hlah u. It's not about money. ပိုက်ဆံအကြောင်းပြောတော့မဟုတ်ဘူး။တောင်းပါတောင်းရင်ပြန်ပေးမယ်။အဲ့ဒါဘာတောင်းစေချင်တာလဲဆိုတော့ဖခင်ကိုပဲတောင်းစေချင်တာဖြစ်တယ်။Na fiang thiam maw? Bawipa nih thluachuahnak co seh. It's not about money. ပိုက်ဆံကိုပြောတော့မဟုတ်ဘူး။တောင်းပါတောင်းရင်ပေးမယ်။ဘာတောင်းမလဲ။ဖခင်ကိုပဲတောင်းပါပထမဦးဆုံး။He ka fapa lian lian zong um ko he thu ve ko he. Zeihmanh ka cawnpiak kho bal lo. Natein Pathian nih hna karh mi si i zuam ka ti. Mah te cu ka chimh peng. Tawng ba, ba khu tawng le. Peisan tawng la. Peisan ma pio bu. ဒီမှာ တောင်းပါပေးမယ်လို့ပြောတဲ့ဟာလေဖယားကူပဲကျွန်တော်တို့အမေရိကန်တောင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်။ Keimah zong hi American ram ah Chicago ah hin Khrihfa hi tluk hin Khrihfabu na tuah khawh pian zong na piang thar lo ka ti cu aw. Thla zong na cam bal lo ka ti cu. Sinatein keimah nih cun ka theih cu Bawipa sinah bawmhnak ka hal peng. A hnak kar ah ka tenh peng ve. Cucaah hi zo ka nau le pawl he nan sin zong kan ra kho cu mu. ကျွန်တော်တို့ဖျားသခင်စမှာအမေတန်ဆူတောင်းတယ်။ဒါပေမဲ့ဘယ်သူမှမသိဘူး။ဆူတောင်းတဲ့ချိန်မှာလေလက်ထောင်တာပူကောင်းလားဆူတောင်းတဲ့ချိန်မှာလက်ထောင်တာပူကောင်းလားပူကောင်းတယ်။ကနေ့ဘက်တက်နက်စစ်တော့စကလုံးမလက်မထောင်နိုင်တဲ့လူကိုဖျားသခင်ကကြားလားကြားရမလားအဲ့တော့ကျွန်ဘသူမှခွေခွေချက်ချက်မနေနဲ့ဖျားသခင်ကပါကြည့်တယ်မျက်နှာကြည့်လားစပင်ကြည့်လားဆရာထောင်းကိုပါကြည့်တာလေခုဟာဆရာထောင်းကိုပါကြည့်တာလေမျက်နှာကြည့်တယ်နော်မဲတုံးနေတာပဲဟုတ်လားမလွယ်ကူဘူး Halu atimi ah hin number one Pathian Lord please be with me ကျွန်တော်ရှင်မှာဖခင်ဘယ်တော့မှကျွန်တော်ရှင်မှာမခွဲပါနဲ့ဖခင်ကျွန်တော်ရှင်မှာရှိပါဆိုတဲ့ဟာပထမသူကတောင်းဆက်ချင်တာဖြစ်ပါတယ်ပိဿန်အရင်မတောင်းနဲ့ဖခင်သခင်ကိုအလုံးလည်းအရင်မတောင်းနဲ့ပထမအဆုံးပါတောင်းရမလဲကျွန်တော်ရှင်မှာဖခင်သခင်ရှိပါဆိုတဲ့ဟာကျွန်တော်တို့တောင်းဖို့ဒီမှာပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယကဘာပြောလဲကိုရှာပါရှာရင်ဘာပြောလဲအဲ့ဒါအလုံးမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါပိဿန်လည်းမဟုတ်ပြန်ဘူးဒီကျန်စာကပြောချင်တာကရှာပါဆိုတာဘယ်သူကိုရှာမလဲဖះကိုပဲရှာဖို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်အာမင်အယေအိုင်အိုင်ဘယ်လိုပြောမလဲကိုယ်စုံနကအတဒီအဲကိုယ်ချင်အဘင်ကတိမီခေါဒနစီခါဇောမောကျွန်တော်တို့ဟင်တော်ဒုတိယကဘာပြောရလဲရှာပါကျွန်တော်တို့အမေရိကန်ဒီကျန်စာဖတ်တဲ့ချိန်မှာလေကန်ထိပ်ပင်မချိုကိုလာတျခင်တန်ကာဘန်တု nungak bantuk tlangval bantuk hin pakhat nak kan ruah peng but this ကျန်ပိဘာပြောလဲဆိုရင်လေရှာပါဆိုတာဘုရားကိုပဲယဉ်ရှာပါအာမင်ဘုရားကိုပဲယဉ်ရှာပါဘာဖြစ်လို့စဘာမဆူတူလောက်နိုင်တယ်တဲ့ဘာမဆူတူလောက်နိုင်တယ်ဘုရားသခင်ကဘာမဆူတတ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါဒုတိယမှာလာတာဖြစ်တယ်ရှာပါဆိုရင်ဘာကိုရှာမလဲဘုရားကိုပဲရှာမယ်ဟုတ်လားပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာဘာပြောလဲဇိတိကင်းလို့အဲ့ဒီကင်းဆိုတဲ့ဟာကလည်းအခုကျွန်တော်ဗထမ်းပြောတဲ့ဟာနဲ့မဆိုင်ဘူးအဲ့ဒီကင်းဆိုတဲ့ဟာကဘာအဓိပ္ပာယ်ရှိလဲဆိုရင်နီလာဝါမိထားတဲ့ဖုန်ချင်းကိုမီကင်းဆိုတဲ့ဟာကဘာအဓိပ္ပာယ်ရှိလဲဆိုရင်ခင်ဗျားကိုဟာကိုနေတိုင်းကိုဟာကိုအကြောင်းပြန်စဉ်းစားပါခင်ဗျားဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ထဲမှာရှိမရှိပြန်လေစစ်ဆေးပါဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်မှာမရှိဘူးဆိုတော့ပြန်ခောက်လိုက်ပါစကလုံးမအဲ့ဒါဖျားသခင်စမှာကျွန်တော်ခင်ဗျားရဲ့ဝမ်စုံကိုင်းနဒူမတူဒူ now now လင်ညာမပြောနဲ့နော်ကောင်းကောင်းပြောကောင်းကင်တက်ချင်လားအခုမခတော့စီချူဟိုဖက်ကဖွဲ့တယ်ကောင်းကင်တက်ချင်လားမတက်ချင်ဘူးဒီလူတွေကမပြောင်းထဘူးနော်ကွန်ပျူတာပဲတက်တယ်ဘာမှမပြောင်းထဘူးဘယ်နင်းနေပါတယ်ဖျားသခင်ကကျွန်တော်တို့အသက်တာကိုပေးတာဟာတူတူတုတ်တုတ်လေးပဲရှိတယ်အဲ့ဒီတူတူတုတ်တုတ်လေးတွေမှာကျွန်တော်တို့ကိုကောင်းကင်မှာ तू မခေါ်ချင်သေးဘူးအတူကိုင်းနဒူလို့စလို့မဟိကတမ်ပလေအန်တန်နုမ်ဒူမကဘာပေါ်မနေချင်လားဟာ Ne chin ma? Ka ba po ma ne re ching ma a hmei phi chin la. Ha? လူတော်လူကောင်းဖြစ်ချင်လားဖြစ်ချင်တယ်မဟုတ်လားခရစ်တော်ကလည်းအဲ့ဒီတိုင်းပဲတွင်တင်ပေးတာအဲ့ဒါဆယ့်နှစ်မှာပြန်ရေးတယ်ဒီကမ္ဘာပေါ်မှာနေတဲ့ထိုင်တဲ့တရွေ့တကာလ Midang nih ka zul u, ka cungah tuah hna seh ti na ti bantuk khan midang cung zongah va tuah ve. Kan ti kho lo maw? Naite kha sialawm cung munung he vailam tlang pawl ṭhancho lo nak kan chimmi kha nan thei maw? Salem pom pam mang mang tuk timi kha pam nan duh maw? Mi te na pam bal hna maw? Pam hla Laimi hi civilized kan si hau. Nan pastor te nan daw hna maw? Nan daw hna maw? Nan Khrihfa pa nan daw hna maw? Kanmah le kanmah kan i dawt lo aho nih dah kan dawt la? Si lo maw? Nanmah vialte hi soi nan duh maw? US rami nan nau le pawl nan daw hna maw? US pawl na hika nan hawi le pawl vialte nan daw hna maw? Tangka nan ngei ma ai? Chim duhmi cu mi nih ka cungah tuah hna seh ti na midang cungah tuah viar kho law ti C.S. Lewis nih timi cu vawlei hi a nuam tuk lai ee ti a dam tuk lai ee ti kan ṭha tuk lai ee ti minung cu i cawnpiak kan hau cu cawnpiak timi um sinatein i dawt timi cu a dang te si lamkam i a ummi pa minung pakhat na hmuh zongah khin Pathian muisam keng maw a keng maw nangmah nang an chia deuh maw nehsawh na hmang maw lamkam i a ummi pa zong kha Pathian nih ser khawh ti nan zum maw lamkam i ummi nu zong kha Pathian nih ser khawh ti nan zum maw si ahcun zei ruangah dah pakhat le pakhat hi kan i dawt lo Laimi minung zeizat dah kan um Malaysia How many? Uvan tel lo in. Uvan ma pa be ne Chin ben hi yau si le. Ha? Lupa yung ma pi bula. Ha? Chano ron hi no ro. Kan i lawm kan i lawm. Kha zong nu Laimi kan tlawm ning hi. American ram ah minung pakhat nikhat ah hin nikhat ah minung thong sarih an thi. How many people are in the Malaysia right now? Chin. Thong kul hrawng nan um te. Ni zeizat thi nan si? How many day to die? Be ben hi te phu si le. Ha? Pyo ba. Ni zeizat thi ding nan nan um. Mah ca cu kan dihlak hi daw hna usih. Bia ṭha chim hna usih. Hruaitu bia ngai hna usih. Because we are a nation. Pathian nih thimmi miphun kan si. Mi nih ka cungah tuah na si na ti bantuk na tuah ve si ahcun kan Lai miphun te hi a tlawmte kan si na te hin thil ṭha thil lian ngan tampi kan tuah khawh la. Sak lo maw? Praying worship pawl zong kha van nih minute 30 a dih thaizing kha sau deuh bak in rak kan hruai ko. Kan um chung te cu van uk ta ve hna usih. Kan i lawm tuk. Wat sung belte kha zung khat nang ka pe ve la maw? Khoi dah um dih? Capo. Kan i lawm tuk. Tuchun caan ah hi kan Bawi Jesuh Khrih na timi mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk midang cung va tuah ve timi hi keimah cung zong tuah ve u, nangmah cung zong ka tuah ve peng la. Bia ṭha chim i zuam hna seh, thazaang pek i zuam hna seh. Kha ukhua kai bochan bik mi ku pa hi bia ka van hal ta la. Nga ma bia hal. Nga nga. Kum thum chung nungak na helh. An thing ngai kar thi na ceh piak hna. Thin le khuai pe re. Turo nua re ku le chong pe re. Ma cun tung hnit le pi bi. Eh ning ko nga chit re lu tu sa re. An amiu te mi ga ba pio le chen ni ne nga ne ro lung wa ma te bu. Bulu pio mle. Elula lo. Elula. Elula. Chado tu ke chin riau pio me lo ma. Ka hawipa kha Tunghnit lunglung area mi tumi ku tu ah thin le khuai pe re tu ro nuari ku le chong pe re tu a phe ku le me ta lo ku re da me tunghnit pi re kha che ro kan dawt tuk ti la nu ni khan ah nang la ke hi cu i umnak cha cun ti hawikom kan si ah kan chungkhar ca san na tlai deuh ti mi ne nga ne chai phu thet do na de ma tu nge chim phi ra phu bi phat choi ro mi ta su te phu kong re ma phi lo sura ame ta lo ku re ti ma bak chang ngei chia tuk ayan sai piat re era tu ayan a che sung tu nge chin sima tu ra le te nge chin tha te num tu nge chin chano le ayan tung hnit lung lung tu ku zeitin hma si kha ka helh ti kha phiang phiat ra akhu chano yisa saka pyo ro tu ma chai bu lu pyo re era khamya chano ye a che sung tu nge chun phit re su re chon chong chano yim phun ne bulu pyong le Nam le ku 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 tak china ku Sia pera nam le usa. Chano ne a che sung tu nge chin chano tung hnit lung lung hel ra le akhu ba ma tu a pyo ma pyo bu ning ku ma chai bu lu pyo re ku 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 tat chin ne bi Te in kong sok. Sa khau ti lo. Te na kong sung ti na cha. Kha zong hanu zeitluk na Laimi kan fim lo ti cun uvan kha ka ti duhnak si lo maw? Mi nih khin an lungretheihnak kan chim tikah khin ti an lungretheihnak a lungre thei cangmi khi sik chap nga ti maw? Nga ti maw? Thazaang pek kan hau cu maka Jesuh nih a kan cawnpiakmi si cu ka duak khin nu hna cu an duh lo zong na thinphang hlah. A nu khi aw fel lo takmi dawh si cu a ngakchiat lo dap bu bak a tam por vialte tisa toih dih mi kan co po hna kan te kan ti ding si lo. Chim nu nak caah nangmah an duhtu minung dang an um te ko la. Kanmah nih bia tampi chim hau lo. Mi cung i thil ṭha tuah na duh si cun the only thing you can do tu mya paw ma kong ra lo chin ne suin pathama song paisa ma si na ya re paisan si siam lu bu na thong phu ya la na thong lu ya la tu mya na thong pen che na la chen ta la oh makha Bawi Jesuh hi mi a sual cang a palh cang ti lungre thei mi khi si bal hna lo. Kannih cu fapa tlau pa kha khoi siakap ka van hal ta ve ko la. Kannih cu tu cu zarhkhat chung conference lai caah khan fapa tlau pa kha na fa siseh lo zing na ri la rok lo ya khan zeitin na ti la tha te van chim ko lai lai contact khan nangmah khi lo ken fapa tlau pa kha a rak lo ya khan Laimi si lo zeitin na ti la. Warning ka pek lai. Oh, hmailei ahcun i ralring. Tu hnu ahcun kan cohlang lai lo. Jesuh nih teh ma kan ti maw? Alright. Siasang ram pang na ta ve. Tutan cu kan conference nuam te caan kan hmang hna la. Zakia kha Zakia kha an inn ah khan maleng law zeitin nan ti la? Laimi ning te maw Laimi Laimi khuabawi pungsan te khin Zakia kha zeitin nan ti la? Na thlenmi vialte kha na cham ṭhan dih hna lai rannak in ka ti lai. Na mui te hrim. Ningzak lo maw? Ningzak lo maw? Na mui dawh lo he ka ti lai. Na mui dawh lo he. Jesuh nih ti maw? Zei ruang dah Laimi Pathian kan zum tuk kan ti ko na te hin Jesuh hi pakhat tal kan lo kho nga lo. Ya a fimnak hi pakhat tal kan i hrawm kho nga lo. Sa ko lo maw? Keimah thi ning law, eh Ngun Lian pa thi nei ka ti la le a zeihmanh ka tang ti la lo. Nain ka nun chungah tu hi Malaysia ka ra lo rawl zong nan ka ko bak lo cu aw. Ka ca capo. Okay, sia cun ika nih Falam leng ka siapa ka van hal ta ve la. Hlawhhlang nu kha na sinah man put. Khuahlang nu kan na sinah ka put. Ah. Laimi ning tein, khualang ning tein, Lautu ning tein, Senthang ning tein. A si. Senthang ning tein si ahcun ziah na sual ka ti ko lai. Na ningzak lo ma ti ding si. Jesuh nih ti maw? Kha tutan cu Jesuh fimnak kan i cawnnak kan ti cang hi aw. Mah ruang daithlan nun kha hohmanh nih kan kan duh bak lo. Daithlan nun kan i cawnpiak lo. Cohlan nun kan i cawnpiak. Jesuh nih cohlang ko lo maw? Hika te ban ṭialmi kha Reverend Dr. Cuai Sang nih keimah lawng nih ka theih ti. Bawi Jesuh Khrih nih vawlei ah ca voi hnih ṭial kho aw. A ṭialmi kha voi hnih bak a ṭial le keimah lawng nih ka theih ti si. Ca kan chimh. Rak kan chim ko zaangfahnak tein kan ti le a kan chimh le zei hla ṭial kan ti le siaci kan ti le kan nawl peng le a dum kan thlawh piak. Te eri saka ta khu pia phu yan tu du chen ku chen ro sau lo pe re. Sau lo pe re. Ni ti hlah Milai milai upa pi nih bia ṭha te kan chim ah ni tuk tak hau. Sau lo pe ra le. Ma kan kha rak kan chim kan ti le a dum kha kan sau lo di hnu khan kan thlawp piak ti kha ka thiam ti lo cu sau lo ka ti cu. Tu chen ko cun ro phi sim pi ra le. Phi sim pe re nau pai ma takala. Cun ro me khun me bi le saya pio ba ro Khrit do kha ba yi le tu ba pio le ba le a tial mi kha zei dah si te ba le lai hon cun zia ti zia a ti le pe ko sia kan ti le a pe duh ti lo le a thaizing ah a thli te na kan chim than mi cu zia pa te nan rak chuahpi ve ti tiah a ṭial ti nu lawng man zon caw nu lawng sual kho si maw ho he dan sual pa he an sual caw zia tiah a ṭial le zia nu lawng nan van chuahpi pa te nan van chuahpi lo tiah a ṭial ti so ka chim duhmi cu zeidah si ti siah cun Bawi Jesuh Khrih he ai tongmi minung hna paoh khi zeitik ah dah mi khi a sik hna tiah cun teh ai uahmi cu sik bak hna. Are you uah? Nan i uah maw? If you are uah, you will need to be sick. Bawi Jesuh Khrih zong nih Farasi mi pawl le Sadusi mi pawl cu a sik hna. A ruang cu they think they are the best. Nobody can be the best. Malaysia na rum bikmi nan um maw? A rum hleimi zong kan um lo cu te ko. Ngeih caan ngeih lo caan si ko cu. Michael Jordan kha basketball i vawlei cung i thiam cemmi pa rak si cu mu. Atu Chicago ah khin tower te pawl kan kai la kan ti ah khin Michael Jordan hmanthlak khi an tak ram ah khin kan i thlakpi. Michael Jordan nih kum khat chung i a van i dinh lai i lahkhah a hmuhmi hi American president kum 200 le kum 40 an ṭuanmi lahkhah nak an tam deuh. One year. Michael Jordan cu cutluk cun a lahkhah ṭha le kum khat chung a hmuhmi khi American president kum 200 le kum 40 an ṭuanmi nakin an lahkhah nakin Michael Jordan nih kum khat a hmuhmi khi ṭha deuh. A tam deuh. Sinatein Microsoft sertu khan na ben ho dah si cu. Bill Gates Michael Jordan nih Bill Gates ngeih a duh si ahcun kum 200 le kum 70 ai khon hau. Kan ngei kho lo ma ma vialte cu. Do you think can we have it? ကျွန်တော်တို့ရှိနိုင်မလားဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ပိတ်ဆာလားဟာ ne sa kho bak lo saren ti hui chu hi ka lai khe Laimi rawl lo Pathian nih a kan chia bal maw? A kan chia bal maw? Laimi kan thi kan lo tikah i fim tawl kho lo Pathian nih a kan chia bal maw? Laimi pumnak ngei lo Pathian nih a kan chia bal maw? The only thing we need to do is to do good things to other people, right? Midang cungah khan thil ṭha tuah hna usih. A pakhatnak bik ah Laimi nih kan herh bikmi cu nai te zong Dr. Hre Kio nih chim le kan miphun ca hin Khrihfabu dah ti lo hin cun rian kan ṭuan khawh taktak nak hi um lo ee ti. Tu zong ah hin kanmah kan ratmi zong hi Khrihfabu um hna hlah u law, fellowship um hna hlah u law, zeihmanh kan tuah khawh dingmi khi um taktak lo. Cucaah cun Khrihfabu i ai pemi u le nau vialte nanmah thawng hin Pathian ai phuang zungzal ko timi te kha van chim ka duh. Cucaah cun pakhatnak nan pastor te nan daw hna maw? Nan chairman te nan daw hna maw? Khual nan kan daw maw? Zeidah kan ei la dih khawh in. Basa ciah malay chun. Ka chim duhmi cu zeidah si? Kanmah zong nih nan ca bak ah hin bia ṭha chim kan i zuam ve la kan um chung vialte. Nan nupi le cung zong ah bia ṭha chim ko u. Uvan na nupi khi na dawt cem hau. A ruang cu zei ruang ah ti cun midang nih cun rak in uar bak ve ti lo cu. Mi a miu tami ku a chit sung phi se ya me. Mimi ya pastor ku le chit sung phi se ya me. Mimi ya yauja ku le chit sung phi se ya me. Ba philu le sura era khamye atwa phia te khinga phan sim pe ra phi ba re. Sakalo mo. Keimah he belau be chado ku chi chu chi chu. Belau be apitin apitin. Bero ma khamye ya pastor ma phim ma ma ho bu. Chano pian ma phi ba re. Sakalo mo. Shire ne ya ma mimi na ma shire lu re po ma. ကောင်းသောစကားပြောပါဆုတောင်းပေးပါတတ်နိုင်တလို့အကောင်ဆုံးလုပ်ပေးပါခမရပူပြီးမှပျော်ရွှင်တော်မှာဖြစ်ပါတယ်မခတူဇာနဲ့ကန်ရုံတို့မစဘွေပနဲ့ချို့နကံပက်ပက်ကိုစေ။